My people, my people, wahala don burst for Gardener White Baby side o. This matter wey we dey talk like this, e don take U-turn. Una remember Gardener White Baby girlfriend, the one wey dem waka go school together? Dem say that her girlfriend don storm Abuja, publicly disgrace Judy Austin. Una no go understand. That her girlfriend, dem say she carry many secrets for Judy Austin right from year Kridim. Na im she don come outside. And the thing wey as dem bring am come, wey dey pain her pass, na the thing wey Gardener White Baby dey do her pikin dem wey she get with Mr. Obasi. Una know very well say Gardener White Baby, she no gree carry those pikin dem go relocation o. She dump those pikin dem for the east. She leave dem for her mama care. According to that her girlfriend, dem don come outside come talk say even Mama Judy Austin, she don resign. She don wash hand. She don comot body. She say she no go continue to dey take care of pikin dem wey Gardener White Baby, she no dey send money for upkeep. According to the information, they said this her childhood girlfriend dey vex for Judy Austin. Na so she enter Abuja, use her money, make she go confront Judy Austin face to face. Say which kind of mama wey she be. When other mama dem dey cry, kneel down, beg God say, "Give me even though na one pikin, make him be call me mama." You, God give you more than six pikin. Na only two out of the six wey you dey put eye. Because you feel that the other two na Yul Edochie pikin dem, the rest dem no send, dem no be anything. Dem say that her girlfriend don vex because one of Judy Austin pikin dem come meet am for East, the place where she dey with her husband dey cry. Say dem no even get money to go back to school. As school fees don dey due, e don dey overdue. Say nobody dey pay school fees for dem. Say dem don call their mama for phone tire. Anytime wey dem say dem dey call Judy Austin, if Judy Austin see the number, she no go respond. My people, what kind of embarrassment be this wey Judy Austin dey carry dey waka? Na only Yul Edochie na him be the man wey him give you pikin, according to you. Mr. Obasi was there first, and other men also wey you born pikin for them. But today dem say this her girlfriend, e no agree. Him open fowl nyash as him disgrace Judy Austin for Abuja. Dem talk say this her girlfriend no understand how Judy Austin, when dem dey grow up, she was a normal lady. Just in a twinkle of an eye, she don change. That her character, if na this same character wey Judy Austin dey carry when dem dey secondary school, she say she for no follow Judy Austin dey waka, because Judy Austin was just like an angel then. She no understand how Judy Austin don change, even change to her pikin dem wey she born, as she dey deprive them from going to school, as she dey deprive them from even wearing normal cloth. Say their cloth don dey tattered, worn out and torn. Judy Austin no send. Her own na say make Yul Edochie, she dey around and dey follow Yul Edochie every place. Her own na say make she dey take care of the pikin dem wey she ma, she feel say na Yul Edochie pikin dem. My people, this matter strong. As I dey talk to una, that Judy Austin girlfriend don come rake. She say if na the time wey she never marry, she know wetin she go do Judy Austin. Na because of say she don marry and the thing come touch am for body. As Judy Austin, one of him pikin dem come meet am, "Aunty, see wetin dey happen to me. Please help us locate our mama." She could not even hold it again. My people, my people, na which kind person wey Yul Edochie go marry? If you no fit take care of your own biological pikin dem, that means wahala dey. Dem say no be small disgrace o. Dem say that her girlfriend finish am. Judy Austin, initially, she wan do as if no be she wey dem dey talk to. Dem say that her girlfriend drag am outside wey in an eatery. Say, "See as you dey eat, you dey go up and down. Now you go follow Yul go up, you go follow am go down. Now it go come, una go enter inside house. Whereas your pikin dem dey for east, they never even see bread to eat. You come here, dey form celebrity lifestyle. You come here, dey form big girl lifestyle. Na which one wey you be? Because none of them wey dey see you say you just dey equal to the task of. You are not a celebrity. You no fit even call yourself big girl. Big girl no go allow im pikin dem make dem dey for just as you leave your pikin dem with your mama, knowing fully well say your mama been tell you say she no want load again. Say her age and even sickness wey she dey get, she no dey ready to take care of any pikin. Still, Judy Austin go dump the pikin dem there for village, saying that anyhow, anyhow, dem go get something to eat, make dem dey village. My people, yawa don gas o. When Judy Austin abandon Papa Obasi pikin dem, at the same time, e no wan give Papa Obasi the pikin dem. She collect the pikin dem. Papa Obasi don come outside, come cry. Say, "Give me my pikin dem. As we don divorce, give me my pikin dem." Judy Austin no agree. But still like that, she no dey take care of those pikin dem. My people, I dey see this matter like this. Na this Judy Austin friend don come outside, come expose am. Say make she stop this her fake life. Say na fake life na im dey do her make she dey like this. Say she know Judy Austin very well. She no get no shishi. And the kind of heart wey she get, they said her heart no good. My people, my people, yawa don gas o. Yawa don gas because this Judy Austin girlfriend, she open mouth talk am say, when Judy Austin pikin dem come close to me, I no recognize them before. It took me time for me to recognize them. Say they don change. Malnutrition dey even dey disturb one of them. And yet again, Judy Austin go dey come outside every Eke market day, set ring light, dey shake body when she know say her motherly duty, she no dey perform them. My people, my people, no be small thing o. At times, as we dey bring am come outside, some people fit dey think say, "Ah, this thing na like this." My people, make una know say Agari na our baby. She don do wetin wey her girlfriend don come outside, enter bus, meet am, wage am, publicly disgrace am for Abuja. My people, yawa gas be say yawa gas. But na Judy Austin, na she find am o. But na Judy Austin, na she find the wahala o. My people, my people, una don see wetin don happen. Agadi na our baby. As she came outside, wan change the whole narrative, wan make people know say na only Star DK and the small pikin wey hold for hand, na im she get, not knowing that she no go fit keep secret. Na so other pictures come dey come outside for other of im pikin dem, and the majority of them wey she get from her former relationship, they don big. My people, my people, this matter is strong. Judy Austin dey shameless. Judy Austin think say going to Abuja will solve all her problems. Dem reach Abuja, dem no see job. Dem reach Abuja, everywhere lock, everywhere close. Dem reach Abuja, dem come dey ask dem say, "Wetin una come for? For campaign or to come and start a new business?" You all no know wetin to talk because campaign time don finish. They reach Abuja, Judy Austin abandon the pikin dem wey she don abandon before. She over abandon them. My people, dem dey do am. Dem dey do am because you no know na which of the pikin dem go really help you tomorrow. But Judy Austin openly separated one set of pikin dem with other ones. Na im dey say her girlfriend from secondary school rake am, disgrace am, tell am everything, drag her wig throway am, say, "See wig wey you wear. This wig wey you wear, if you don even send money for make your pikin dem eat 1 or 2 days, you come here dey form say you dey wear wig. Na who send for you? Na who send for you wey you no fit even organize, arrange, and keep your home in order?" My people, my people, it was a shocking one. They say it was a shocking one. No be small thing. As Judy Austin come dey beg that her friend say make she cool down, that her friend no gree. That her friend no gree, my people, they said, because she know say Judy Austin, she did everything bad. She did everything very bad. My people, this matter, e don take K-leg o, e don take U-turn. As Judy Austin dey try to dey hide things from netizens, they don't know say things dey come outside because others are digging it out. I go draw my curtains and rest my case here. Make una see wetin wey you people celebrity Judy Austin, she don dey do. Thank you so much, my people. Please like this video, share and subscribe.